te whatalo whalo lo atu i le mamalu lau whafonga i ona tūlanga whalu pelupea. Pa ia sa wo whale tala le lei lau whaingalo enga tofi, te nane sama whainga tātou ave whale anganu. Ma le mamalu lau whafonga talo whalawa. A malolo so i whamaua malau tōlangi matafi. Whatalo whafoi no malu nai o tātou te mam tina mātutua. Ni malu o whantou to lia i ngasi manisi o a fia i whanoa noanga. Talo falava fa malo le on sai ma le fato toa aftai lo to fato tua i le lofa tu no le tua tanto fato to pe i lo na lo fa malo lo ma le mana fa ma fana lo tanto tua to lo ina yu tanto po ngai te mi uma al si fonga ne lo moi welitone malana por kalame ia Friday te tasio la se singa inga se ma le sfulu i le sfulu malitasi i le tae ao. Se o tanto tapoa i le tua. E pe tai au nei o te whanango lango i ate oe le li ie o te whape atu o oe lavalo o tua o loo i o ao o waso. Se o tanto te talo. Le li ie le tua o le uana ta ofi mawina lo manto wola i o ao angalelei ma au mai e mantou e o lia manu ia ele nei so fou o matou fala tala tātou ai ma le roto maulalo e tui natu la matou taulanga o le viinga ma la matou whaftai matou te sula i nailo o lofa e whainga tau na sula e matou te whaftai mo manuia ma talasi ma o mea lofa o leola ma so matou malosi le tino e meise o mea tausi ai le soifua ma o matou wola Aftai lo maftai na peo i matou, e ala i lo nganga pa ia. E wha malosi mai, ma wha malolo ina i matou. E wha mafan whana, ma wha maise i matou. E wha tupu wha moe moe, ma wha ma ite amatanga le lei, mo matou o langa. E uilava ina tali ala ina pea la matou malanga i popo ngā, ma wha ingatai ese o leo langa nei, o wha noanoanga o ngasi ese, ma wha mai i pipisi pea, o fala lave te tupu fafo sei. Ai fafi taita ma e te leo tu lafo ina lau whanau mai mato uma. Haftai mo le poto ma le anta mai o to mai maanga vae tele o e whaanga vae nai lau whanau mo le tautua ina o le manuia lau tele o isi tangata. Ai meise la tō manao mia le so swani so sei tu o le soifonga nei. Mato haftai mo fisa matanga luenga ese umo le malo Alapat putonga o ngā lotu mai kalesia ma lato o nanga ese mo le manuia lau tele o lau whanau le tino o le mawhauwhau e maise o le nganga. Haftai mo lau kalesia ke siano ao i le lanolangi ma lana ngā luenga mo le mau i lau whao le tanga i le lanolangi pongi sa i le neise ni tui. Ai mato te whawhitai silisili me uma ono Jesu Kiriso o lo lava lo pele a lo manto wali faola ma ngā ruenga o le faola tanga o mai ata pena mo i mato ai alo mato tongi o la ina i nei faola ina le lanolangi fatu tua i lo swafa e ala i le fatu tua ma le salamo fa maoni i e tu mau lo swafa le fa manu mo nei mea uma lava o le fane tanga ma le vi inga uma i e tu mau i ante oe nei o i le fa vau e fava vau lava. Amene. Tato pepese i le vi inga o le tua.
salamo. Salamo se lautor sfulmaliva o te whaitawina mai le whai upo fitu, whangata mai le whai upo sfulmale lua. Whafonga mai o fionga pa ia nei le tua. O te alu ea I whea ai lo wanganga. O te sola ea I whea ai lo ai o luma. A whai o te alu ai le langi o iai lava oe. A whai o te whafola so moenga I se oli whauta o iai lava oe. A whai e whai moa o pa awo le tai ao, o nofo le turuinga o le sami. E te taitai mai a te au le lava mea e lo ao. Ta ofi mai fo I a tau lo ao tau mtau. A whai o te whape atu, e uwhiti lava au le po liuli. O na whai leo le po a malamalama e sio mi a ia. A wao le po liuli, e le po liuli lava lea I a te oe. E malamalama le po e pe o le ao. E tusa lava I a te oe le po liuli. Malamalama. I whamanu I tele mai le tua e lo tanto whaitau. Ma le whalango longo I ana fionga pa ia. I tu mau pelon swafa le vi inga e whavavau. Amene. Le mau se matua tei nai tātou le nei votai au. Mai le tusi na whaitawina. Nau tusi o salamo se lautor suluiva. A lona whai upo fitu. O te alu e whea ai lo nganga. O te sola I whea ai o luma. O le fesilis au tua lua le nei al whai salamo I le atua. O whai loa mai ai le tasi winga pa ia o le atua so I fua. O lona I ai lea I mea o malama. O ta ua le whaperitania. O le omnipresence. O le winga pa ia lea o le atua so I fua. O tanto mo le mawina. I le tele o tala tusia. O wha mo mawina I le whenga inga tuai. Ma le whenga inga fau. O wha pena foi I le tala wha solopito le kālesia. Ma mea te tupu I nisi tangata o wha maoni ai. E a wai o le atua e fisoswani. E o mai lava I ona ponei. O ke alu e whea ai lo nganga. O te sola I whea ai o luma. Mumua. A whai o te alua I le langi. O iai lava oe. O via wha matala ina le nei foi tau. I lona winga wha tusa. O le langi o wha manuyanga. Ma le wha ina. O le atua e tau muli le tangata. I ona I tuaso uma. E maiso ona I tuaso fia. Ma ona I tuaso manuia. Po teimi o lona wha ina. O le tala I le malanga wha leo langa Iosefa I lona ainga. Ma mea na tupu ai. O mata wina ai le atua. Sa tau muli ai. I la sangata I tasi uma na I la asia. E wilamba I whawita auli e tele. Sa ia ta wivi mai ai. Ai sa ia mau loto pea. Ma tu mau I lona wha maoni. Ma le on sai. O le wha upunga ma sani. Ale tustala o kenese. E winga ia Iosefa e whapea. Sa iai le alii ia Iosefa. O le tangata manuia lava ia. Na wha manuia e le alii le ainga o le ikupito. Ono Iosefa. Sa ia Iosefa le alii. E peo na iai le kenese mta apo tosu iwa whai puelua. Whai menisi o upo Iosefa I ona uso. Na wina mai fo iau. E le atua. E mua ia te utou. E whaasa wina utou ili lano langi. E whaola fo ia te utou. Ili whaola tangatele. O le nei e le o utou na auna mai au I nei. A o le atua. Mo ilo manino ai le foi tau. Le awai o le atua I a Iosefa. Ma lona o langa I tuaso uma. Se iao ina whae ina. Iao o leo ua tau tino lava e Iosefa. I leo ia po stasi tangata. Na mafu ailo na whae ina I ona tūlanga o iai. Ai mai se o nanga waa maona to mai sa ia teia. O me alofa umalava. Ma manuia mai le tua. E moni ale whai salamo. A whai o te alua le langi. O iai lava oe. Le mamalu o leo whafonga. E masani I tātou. O na whangalo le tua I teimi solo le lei. Teimi toa malie.
I tu aso le whaeaina ma whamanuianga. I auto so I fua ma lo wola, teimi o le malosi ma le malaulau le malosi. O pe iai tātou o le pela I toa iwa lena whamamaina Iesu, ma ngalo na toi foi. Whaafitai le li mo lo nato whamamaina. Whiwanga nale tō tas, manatua le atua, e ona manuia uma o e maua, o lo tātou sapi ai. A whai tātou te oae I ona manuia, o iai lava le li. Po le langi o fio ai le atua o le whavavau, po le langi o ana whamanuianga, e a fio whantasi ai le atua o lo tau muli muli. Lua, a wai o te whawhola so moenga I se oli. Whauta o iai lava oe, e tau muli muli pele atua le tangata. I vaenga ta lingo lingoa, ma le maua lalo o le olanga. E o lava I se oli. O se oli, o le no fuanga le o nganga o tangata oti. E tusa mali tani tununga o tangata iuteia. O le no fuanga e pe o le tau o le tusi o iopu. O le nu o le pouliuli, ma le ata o le oti. O le nu o ngalo ai mea. O le no fuanga e le mawaise fia fia. Ai na o le tau whaitangi a we, ma le lilivau o nifo. Mo e ua whanoina. Peta I le I tau fia ai le atua. O lo tau muli muli pe lava I lo na lofa la veai. Mo le tangata ang sala. E o a se oli. Na ia fio I foai se oli. O le lalolangi. E lalolangi po I sa. E lalolangi po liuli le ang sala. Ina ia tongi o la ina le tangata. Ai mai se foi o le se oli o le tunga mau. Na o lava iai le li. O le tau tinonga o lo tātou whantua tuanga whaketisiano. O lo iai le foi tau. E whantatau le maliu o Iesu. Malona tonu mia le tunga mau e whapea. O lena pōpō ngā tia le pule a pono tio Pilato. Sa wha sa tau roina. Sa maliu. Sa tonu mia. No oifo I se oli. O le asu tolu. Toi tūma iai na ie woti. Me au pele. O le whamalu si aule mo I tātou. Teimi tā lingo lingoa. Ma le pau maulalo ifo. O le kele o le loto. Ma le fia fia. Pe awa pulo wina I tātou. I le pongi sao whanoanoanga. Le pongi sao le whapapole ino I tātou I me tutupo le olanga. I tātou manatua. Po le alawa le maulalo. O le se oli o lo tātou iai. O lo iai lava I nā male atua. I leo tū la fo ina I tātou lo nā lofa. Na te toi whātu tū ina mai I tātou le wha moe moe ola. E ala I a Jesu Keriso. Ma lona toi tū malu. A whai o te whafola so moenga I se oli. Wha auta le li ie o iai lava oe. Tolu. A whai o te whape atu. E o whitia lava o le pouliuli. Na whai ei leo le pō. Wa mal malama sio mia ia e tau mule muli ale tu le tangata e feso soani mala vea ia te I tu aso mataimi e pongi sa ai le olanga le nei o se mea tau wha matau I te lo teimi pe a pongi sa pe a pō liuli taluai le whainga tau na I loa lo sio manga ma mea o lo tupu ai ele ai se mautinoa po se ngā luenga le lei e ma whai una whai e le pōliuli o le tasi lea mala o mala I se fulu le tui natu le tua I hawharau ma I kupito pe ona tāua whitalai mai leo le li I a mose I nā whalolo ielo uli mai le langi ina I a pōliuli le nuo I kupito o le pōliuli e ma whai ona tango fia o le whilo ai I nā tou o le tu la istangata le mea sano fwai tolu asu a o le whanaunga o malava Israelu na malama mea uma sa la tono no fwai pe ona ta tu sia le soto mta po sfurwe bolu vutas fabe na foi mo le tangata whantua tua o na vea le tua ma ona malama o le tua te wha malama ina le tangata I on taimi pong sa e ao I nau whitia le tangata I pōngi sā. Ngase whainga tā ma wha mai.
o le tawivi ma whawhitauli SS i te tono ainga. Tono ngā luenga, tono whaleaonga. E uwhitia fo i tātou whanonoanga. Ono pelenga o mawhitanga motsia ma liu ma leoti. Ma le vao mea whaingatai nei ona po. O lo whapongi sai nai le tātou vai whaatu tua le tua. O le tua lava na te li liuina le pongi sa. E vea ma malmalama. A wao ia le malmalama moni. A wao le pōliuli. E le pōliuli lava lea i le tua. E malmalama le pō e peio le ao. E tusa lava i le tua. E pōliuli ma le malmalama. O fitalai fo i le li. O au nei. O le malmalama o le lalolangi. Le muli mai a tau. I le sa vali lava i le pōliuli. Ai a teia le malmalama o le ola. A o te papole. Pe fe mea i tu aso pongi sa o le olanga. Ai e te tonu ma whantu tua. O lo fantasi le tua ma oe. Tafi e sea le pongi sa. Ma li liwina le pongi sa. E vea ma malmalama. Ua tau muli mai lava le atua le tangata ang sala. E ala ia Yesu Keriso. Mo liu tina tangata le atua. Mo lo tatou whaola ina. Ua ia tuua ilo na mamanu le langi. A e fio ifo le lalo langi. Ua e filo le meo ia le tangata. Na maliu ma toi tu manu malo mai le oti. Le tunga mau ma le angsala. Ua ia manu malo ai e whaavavau. O lo tatou manu malo fo lea. Ia tu mau le tuolo na vi inga. Nei o le whaavavau. Amen. Seo tātou te tālo. Le atu ai. O mātou whawhitai mo lo ago e mai. Mo lo le tu la fo ino i mātou. I so se la sanga o le o langa mātou te la sia. A o mātou iai le nei tino. Ma ona whaingata. Ma ona lutau SS. So ni mai na ia mātou loan wharangalango. Ma mātou o mana ia lo o lofa. O lo tau tolu ai nai mātou le anoa. I teimi pōngi sā. O lo au ai mai lo malmalama. Ia e whapeona whatala ia tili mai. Ia o fionga i o mātou loto. I ta malo whae. O mātou wai o i tunei mo lau wha malo longa. Ma au wha manuianga mo i lanto uma. O tau wivi popo ngā. Ma mawhitianga o ngasi SS. Ti tono whare mai po ainga. Ma ie mātutua se yo ina ia mātou whanau. Ina ia lātou tūmau pēr, tali tonu ma whātou tua. O lo iai whantasi ma lau fio. I o lātou pūponga ume te whisosoni. Se ie whamanuia le ie, whaola ma whamalo lo tangata mawhitia uma. E tusa ma lo lava alofa tūnoa. Talo mo nai o mātou te mānti nā mātutua. Ia lātou mawale lotu tele ma le ono sai. Me se lo file mui o lātou loto manganga e ono sa iai. O lātou tinga ama whainga tāo na soi fua matua. Whamanu ia fo i lātou e o tausia o mātou mātua. Leli ie se e whamai seina. Ma e whamafan whanaina loto uma o ongo tia. Ma nuti ma moi e whanonoanga. Se e so loi sea loi mata o whanonoanga uma. Ai li ua le oli o lo manuia e whaavavau. Whamanuia i lātou sai sei tia whale pui o no soli ngā tula whono. Ina ia sala mo ina ma whaafou ina i lātou. Mana tua o mātou uso i aimana o ngā whaapito SS. O e pili mai ngungu po e ua pōla vai malongo noa. Isi a fianga whapena. I lātou mawale lo te tele male ono sai. Male whamoe moe lo so sani. Lātou foi wā fia, mā whaina soi whanga o nole, awa mā losi manisi a mionga whātupu mana lele ie, te e so sani ai lātou. Ma wale lotu tele la fo iai, ma li liwina mō le manuia. Mātou te talo mō lau whanau mā whitia uma, so se tū le lalolangi, o no whalwe lawe whanātura, mai se lātou wā fia mā whaina o langa,
Ono tau am se vai inga inisi tu le lanolangi. Lele ie so sani ai lanto uma maftia mafai na ai o lanto o langa. Whālewe lawe te tupu whafu se. To tele o tangata o loa fia mafai na so sani malawe ai ante lanto ia wala te saunia o loa loftu noa. Whamanu ia fwoi ngā luenga so sani o fwoi natu mai utunu o lo ngā lulu e pēr. Mo se file mu le lalolangi. Whamanu ia lau I kāne sia ke siano au au, ma lana ngā luenga tā la I le lalolangi antoa, ina ia whao la ina ia nganga, o tino o loto ma mawhau whao tangata. Whamanu ia whai ngā malo le lei uma I le lalolangi, I usila nei ma lo manto tunu I Samoa, te nana le vasa Pasifika ma le lalolangi uma, ina ia manu ia I tangata, ono nofo file mu lau whanau. Ha manuia o mantou ainga uma, mantua mwhanau ngā luenga, ma lo longa whea ngai manai a mantou whanau mai a onga. Ia iai lau whamanuianga. Ha manuia foi, lau whafonga o le nei asu. Tō maulo manuia ngā luenga siu fonga o le lau mua, malona tau wati nai. So soani lo nganga ia lantou tau mwhainga, mo le manuia masevi inga o lau fio. Disi nā o mantou tatalo tama, ma le loto whaftai. Mato whātou tua o lo e whaafonga mai e tani mai. E ala swafo Jesu Keriso lo mato wali, ma lo mato whaola. Amen. Tātou pese I le vi inga o le tua. I know
ia tu fafte tele lo sungela lo sutu fue mo le fa foi no tanto sini le aso a se ngai mal tanto sounding fa malo fafte nga lu fa manu pele tu yo tu favor se ngai al manu yo lo fa fonga ma se vi inga le tu yo tu fa se ngai ai fa manu le tu fa yo ngol ne vai aso mala ngai lu mana fa pe fo lo malo lo fa fonga tato fa i ul talo tu mau mai e o mato lunga uma o lau whanau pupo ngā tia i le lanolang. Le lofa tu no te leo lau fio le tua o lo mato tama. Le lofa siri ese o Yesu Kiriso o lo mato wali ma lo mato whaol. Ma o pēna mawhtanga mawhanwhana ma le fia ma le file mu. Ma lo lava nganga pa ia nei se o il whawawau e whawawau lava. Amene. Ma amene.